አድማጭ ተመልካቾቼ የዚህ ቪዲዮ ዓላማ ተማሪዎችን በፊዚክስ ትምህርት ማገዝ ነው። በዚህም ቪዲዮ የ12ኛ ክፍል ፊዚክስ ዩኒት 1 Thermodynamics Lesson 1 Heat and Temperature ነው ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። በቅድሚያ ፊዚክስን ዲፋይን አድርገን እንጀምራለን። Physics is a branch of science that deals with the structure of matter and how the fundamental constituents of the universe interact. እንደምናውቀው ፊዚክስ የናቹራል ሳይንስ አንድ የትምህርት ዘርፍ ሲሆን የማተርን ስትራክቸር ያጠናል። በተጨማሪም ዩኒቨርስ የተፈጠረባቸው ወይም የተሰራባቸው ኮንስቲትዩንትስ ኤሌመንትስ የምንላቸው ኢንተራክት የሚያደርጉባቸውን መሰረታዊ ህጎች ያጠናል። ዩኒት 1 Thermodynamics. The term thermodynamics is derived from a Greek word therme plus dynamis, which give us thermodynamics. The word therme means heat and dynamis represents power or force causing motion. እንግዲህ thermodynamics የሚለው ቃል የሁለት የግሪክ ቃሎች ውህድ እንደሆነ ከዚህ እንረዳለን። ቴርሜና ዳይናሚስ ናቸው። ቴርሜ ሂት ማለት ሲሆን ዳይናሚስ ማለት ፓወር ወይም ደግሞ ሞሽንን ሪዛልት ሊያደርግ የሚችል ፎርስ እንደማለት ነው። እነዚህን ሁለት ቃላት አንድ ላይ በማዋሃድ ቴርሞዳይናሚክስ ወይም ቴርሞዳይናሚክ የሚል ቃል አግኝተናል ማለት ነው። እንደ አንድ የትምህርት ዘርፍ ቴርሞዳይናሚክስ ዲፋይን ይደረጋል። ይሄውም thermodynamics is the study of energy conversion between heat and other forms of energies ነው። thermodynamics የሚያጠናው ሂት ኤነርጂ ወደ ሌላ ፎርም ኦፍ ኤነርጂዎች ኮንቨርትድ የሚሆንባቸውን ወይዎች ሌሎች ኤነርጂዎችም ወይም የተቻሉ ኤነርጂዎች ሌሎች ወደ ሂት ኤነርጂ ኮንቨርት የሚሆኑበትን መንገድ ያጠናል። ይህም ሂት ኮንቨርሽን ኢንቱ ሜካኒካል ኤነርጂስ ኤንድ ቫይስ ቨርሳ ይሆናል ማለት ነው። በተጨማሪም ቴርሞዳይናሚክስ ሂት ኤክስቼንጅ ቢትዊን ቦዲስንም ያጠናል። ሂት ኤክስቼንጅ ቢትዊን ቦዲስ ስንል ሂት ከአንድ ቦዲ ወደ ሌላ ቦዲ ትራንስፈር ይሆናል። ይህንን የትራንስፎርሜሽን ሁኔታ የሚያጠናም የትምህርት ዘርፍ መሆኑን አያይዘን መረዳት ያስፈልጋል። ሂት ኤንድ ቴምፕሬቸር. ሂት ኦር thermal energy is form of energy processed due to an object resulting from movement of particles. እንግዲህ ሂት ወይንም thermal energy በኦብጀክቶች የተሰሩባቸው ፓርቲክሎች ወይንም ሞለኪውሎች ሙቭመንት ምክንያት ፕሮሰስ የሚደረግ የኤነርጂ ፎርም ነው። it can transfer from one body to another and can be converted to other form. ከአንድ ቦዲ ወደ ሌላ ቦዲ ትራንስፈር ሊሆን ይችላል። በተጨማሪም ቀድሞ ከነበረበት የሂት ፎርሙ ወደ ሌላ ፎርም ኮንቨርትድ መሆን የሚችልበት ሁኔታ አለ። እንግዲህ ኤነርጂ ስኬላር ፊዚካል ኳንቲቲ እንደመሆኑና ሜዠር የምናደርግበት ዩኒት በተለይ ኤስአይ ዩኒት ጁል እንደመሆኑ መጠን ሂት ወይንም ተርማል ኤነርጂም እንደ ሌሎች ፎርምስ ኦፍ ኤነርጂዎች ሁሉ ስኬላር ፊዚካል ኳንቲቲ ነው። በተጨማሪም ኤስአይ ዩኒት ጁልን በመጠቀም ሜዠር እናደርገዋለን። ኢንተርናል ኤነርጂ describes the total energy of particles of a body that are kinetic, potential and so forth. እንግዲህ ኢንተርናል ኤነርጂ አንድ ቦዲ የተሰራባቸው ፓርቲክሎች ያሏቸው ቶታል ኤነርጂዎች ድምር መሆኑን ከዚህ መረዳት ያስፈልጋል። ቶታል ኤነርጂ ደግሞ ስንል አብዛኛውን ጊዜ የካይኔቲክ እና የፖቴንሻል ኤነርጂ ድምር ሆኖ እናገኘዋለን። So when we heat a body, particles in it will gain kinetic energy and so move more rapidly. Molecular space, which means amplitude of vibration, increases. እንግዲህ አንድን ኦብጀክት ስናሞቀው ይሄ ኦብጀክት ወይንም ቦዲ
የተሰራባቸው ፓርቲክሎች ካይኔቲክ ኤነርጂ ጌይን ያደርጋሉ። ካይኔቲክ ኤነርጂ እንደምናውቀው half mv ስኩዌር እንደመሆኑ መጠን ማስና ቬሎሲቲ ላይ ዲፔንድ ይሆናል። ይህም የፓርቲክሎቹ ሙቭመንት ራፒድ መሆኑን ያሳየናል። ካይኔቲክ ኤነርጂ ጌን አደረገ ማለት ካይኔቲክ ኤነርጂው ጨምሯል ነው። ካይኔቲክ ኤነርጂው ደግሞ እንዲጨምር ቬሎሲቲ ጨምሯል ማለት ነው ማስ ኮንስታንት በመሆኑ። ይህም በየሞለኪውሎቹ ወይም ፓርቲክሎቹ መካከል ያለው ስፔስ which means amplitude of vibration increase እንዲሆን ይገደዳል። ይህም ማለት ፓርቲክሎች ከሚን ፖዚሽናቸው ወይም ከሆነ ሴንትራል ፖዚሽን in all direction በሚያደርጉት እንቅስቃሴ ሞሽናቸው ቫይብሬሽናል ሞሽን ነው። ደርሰው የሚመለሱበት ርቀት አምፕሊቲዩድ እንደሚባል እናውቃለን። ስለዚህ amplitude of vibration increase ያደርጋል። the bonds between particles will broken and the potential energy of particles increases። እንግዲህ ይሄ ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ በመጨመሩ ምክንያት የፓርቲክሎቹ amplitude of vibration እንደሚጨምር እናውቃለን። ይህ ደግሞ ፓርቲክሎቹ በየመካከላቸው የሚኖረው ቦንድ ብሮከን እንዲሆን ያስገድዳቸዋል። ቦንዱ ብሮከን ሆነ ማለት ደግሞ እነዚህ ፓርቲክሎች ፖቴንሻል ኤነርጂ ጌይን ማድረግ ይጀምራሉ ወይም ፖቴንሻል ኤነርጂ of the particles will increase. So heating leads first to expansion, which means increase in kinetic energy, and then changes of state. This means increase in potential energy. ምን ጊዜም ኦብጀክቶችን ስናሞቃቸው በቅድሚያ ኤክስፓንድ ያደርጋሉ። ኤክስፓንሽን ደግሞ ስንል ሊኒየር ኤሪያ and also volume expansion ይኖረናል። ዋን ዳይሜንሽናል የሆኑ ኦብጀክቶች ቁመታቸው ወይም ሌንግዛቸው ይጨምራል። ቱ ዳይሜንሽናል የሆኑ ኦብጀክቶች ኤሪያቸው ወይም ስፋታቸው ይጨምራል። ትሪ ዳይሜንሽናል የሆኑ ኦብጀክትስ ደግሞ ስፔስ ውስጥ የሚይዙት ቦታ ይጨምራል። ቮሊዩም 3 ዳይሜንሽናሊ ኤክስፓንድ ያደርጋሉ። ይህ በካይኔቲክ ኤነርጂ መጨመር ወይም ደግሞ በአምፕሊቲዩድ ኦፍ ቫይብሬሽናል ሞሽን መጨመር ምክንያት የተከሰተ እንደሆነ እናውቃለን። and then phase change comes። ምክንያቱም ካይኔቲክ ኤነርጂ እየጨመረ ሄዶ ያው በሌሎች ሌሰኖች የምናያቸው ጉዳዮች እዚህ ጋር ተያይዘዋሉ። ካይኔቲክ ኤነርጂ መጨመሩ ያቆምና ፖቴንሻል ኤነርጂ ጌይን ማድረግ ይጀምራል። ስለዚህ የነዚህ ሁለት ኤነርጂዎች ድምር ኢንተርናል ኤነርጂ በመባል ይታወቃል ማለት ነው። Temperature is measure of average random kinetic energy of particles in a body. This kinetic energy is, as I told you before, vibrational motional kinetic energy. Higher the kinetic energy of the particles move faster. Higher the temperature and the body is said to be hotter. እንግዲህ when we heat up, the body gains kinetic energy ብለናል, which means the kinetic energy becomes higher. When the kinetic energy becomes higher, those particles are moving faster ማለት ነው። እንግዲህ kinetic energy higher ነው ስንል ፓርቲክሎቹ ሙቭ እያደረጉ ያሉበት ሬት ሃይ መሆኑን ወይንም ፋስተርሊ ሙቭ እያደረጉ መሆናቸውን እንረዳለን። ይሄም ሃይ ካይኔቲክ ኤነርጂ በቀጥታ ከቴምፕሬቸር ጋር አሶሺየት ስላደረግነው ቴምፕሬቸርን ዲፋይን ስናደርግ ሃይ ቴምፕሬቸር ይኖረኛል ማለት ነው። ኦብጀክቱ ያለው ቴምፕሬቸር ሃይ ከሆነ ያ ቦዲ ሆተር ነው። በሌላ ወገንም ስንመለከት lower the kinetic energy, particles move slower. Kinetic energy low ነው ማለት velocity of the particles less ነው የሚሆነው። velocity less ነው የሚሆነው ማለት particles velocity lower the temperature ብለን እንወስዳለን። low the kinetic energy implies low the temperature, so the body is colder. ቦዲው ቀዝቃዛማ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ስለዚህ በቀጥታ ካይኔቲክ ኤነርጂ ከቴምፕሬቸር ጋር አሶሺየት ይሆናል። ሙቭመንት ሬት ኦፍ
change of position of the particles ከካይኔቲክ ኤነርጂ ጋር አሶሺየት ይሆናል። ካይኔቲክ ኤነርጂ ደግሞ በቀጥታ ከሆትነስ ኦር ኮልድነስ ኦፍ the particles ጋር አሶሺየት እንደሚሆን ከዚህ እንረዳለን ማለት ነው። Temperature is used to determine the direction of heat flow between bodies ቅድም እንደነገርኳችሁ ቴርሞዳይናሚክስ ከሚያጠናው ዘርፍ አንዱ heat exchange between bodies ነው። heat ከአንድ ቦዲ ወደ ሌላ ቦዲ ትራንስፈር ይሆናል። ይሄን የትራንስፎርሜሽን ወይም ትራንስፈር የሚያደርግበትን ዳይሬክሽን temperature of the two bodies identify በማድረግ በቀላሉ ዲተርማይን ማድረግ እንችላለን። ይህም which is from hotter to colder high temperature ካለው ቦዲ ወደ low temperature ያለው ቦዲ heat transfer ያደርጋል ማለት ነው። Thermometers are devices that are used to measure the temperature of a system. እንግዲህ ቴምፕሬቸርን ሜጀር ለማድረግ የምንጠቀምባቸው ኢንስትሩመንቶች ቴርሞሜትርስ ይባላሉ። ቴርሞሜትርስ ላይ ያለው ስኬል በተለያዩ ኤስአይ እና ነን ኤስአይ ዩኒቶች ሊከፋፈል ወይንም ዲቫይድድ ሊሆን ይችላል። ኤስአይ ዩኒታችን ኬልቪን ነው ማለት ነው። The state of a substance determines the average potential energy of the particles in a substance. እንግዲህ ቅድም እንዳነሳ ነው thermodynamics deals with the heat conversion to other form of energy ነው ያልነው። heat ከአንድ ፎርም ወደ ሌላ ፎርም ኮንቨርት የሚሆንበትን ሂደት ያጠናል ብለናል። ሌላኛው ከአንድ ቦዲ ወደ ሌላኛው ቦዲ ሂት ትራንስፈር የሚሆንባቸውን ሂደቶች ያጠናል ብለናል። እንግዲህ አንድን ቦዲ ሂት አፕ ስናደርገው በቅድሚያ ኤክስፓንድ ያደርጋል፣ በመቀጠል ደግሞ ፌዝ ቼንጅ ይኖረዋል ነው ያልነው፣ ወይም ስቴት ቼንጅ ይኖረዋል። ስቴት ቼንጅ ኦር ስቴት ኦፍ ዘ ሰብስታንስ ደግሞ ፖቴንሻል ኤነርጂ ኦፍ ፓርቲክልስ ኢን ሰብስታንስን ዲተርማይን ያደርጋል፣ ወይም ደግሞ it depends on the potential energy of the particles in a substance። በዚሁ መሰረት in the solid state the particles are very closer together so they have low potential energy. in solid state particles of a substance ያላቸው potential energy in liquid state ያሉ ፓርቲክሎች ካላቸው potential energy በእጅጉ ያነሰ ነው። In liquid state particles are fairly closer together so they have medium potential energy. በተመሳሳይ ሁኔታ in liquid state ያሉ ፓርቲክሎች የሚኖራቸው potential energy the same substance ሆኖ in gaseous state ያሉ ፓርቲክሎች ከሚኖራቸው potential energy ያነሰ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ይሄን በቅደም ተከተል ስናስቀምጠው ጋስ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ያሏቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ ሊኩዊድ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ካላቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ የበለጠ ሲሆን ሊኩዊድ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ፖቴንሻል ኤነርጂ ሶሊድ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ካላቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ የበለጠ መሆኑን አንደርስታንድ እናደርጋለን። በሌላ አነጋገር ፌዝ ቼንጅ ቴክ ፕሌስ በሚያደርግበት ሂደት ውስጥ ፓርቲክሎቹ ካይኔቲክ ኤነርጂ ሳይሆን ፖቴንሻል ኤነርጂ ጌይን ያደርጋሉ፣ ፖቴንሻል ኤነርጂያቸው ይጨምራል። ጋሺየስ ስቴት ከሊኩዊድ ስቴት ቀጥሎ የሚመጣ ስለሆነ ሊኩዊድ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ያሏቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ ሲደመር ወደ ጋሺየስ ስቴት ለመለወጥ የሚያስፈልገው ወይም ደግሞ ሲለወጥ ጌይን ያደረጉት ፖቴንሻል ኤነርጂ ድምር ስለሚሆን ጋሺየስ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች የሚኖራቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ ሶሊድ ስቴት ውስጥ ያሉ ፓርቲክሎች ካሏቸው ፖቴንሻል ኤነርጂ የበለጠ መሆኑንም እንረዳለን ማለት ነው። እስካሁን ያነሳናቸውን ነጥቦች መሰረት እናደርግና ጥያቄዎችን እንሰራለን። question and answer. The first question states the temperature of a gas is due to A, the kinetic energy of the molecules, B, the potential energy of the molecules, C, the attractive force between the molecules, D, the repulsive force between the molecules ይላል። እንግዲህ ቴምፕሬቸርን ዲፋይን ስናደርግ በቀጥታ አሶሺየት ያደረግነው ከካይኔቲክ ኤነርጂ ጋር መሆኑን እናስታውሳለን። እዚህ ሌሎች አማራጮች ቀርበዋል። ሪፐልሲቭ ፎርስ የሚል አለ፣ አትራክቲቭ ፎርስ የሚል አለ፣ ፖቴንሻል ኤነርጂ የሚል አለ፣ ኤ ላይ ካይኔቲክ ኤነርጂ የሚል አለ። ስለዚህ ትክክለኛ መልስ ሊሆን የሚችለው the temperature of a gas is due to the kinetic energy of the molecules. choice A ይሆናል ማለት ነው። the direction of heat flow is from high pressure to low pressure.
the direction of heat flow is A. High pressure from high pressure to low pressure. B. From a point of high emissivity to lower one. C. High density to low density. D. High temperature to low temperature ይላል። እንግዲህ እዚህ ጋር እንደምንመለከተው the direction of heat flow is determined by using temperature difference between two bodies, and heat can transfer from high temperature area to low temperature area. ከነዚህ አራት አማራጮች ውስጥ አሁን ያልኳቸውን ሁለት ጉዳዮች አካቷል ብለን የምናስበው ምርጫ ዲ ላይ ያለው high temperature to low temperature የሚለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው። Temperature of a body is a measure of the A. Heat content of a body. B. Average molecular kinetic energy. C. Average pressure in a gas. D. Heat of vaporization of a liquid system ይላል። እንግዲህ temperature of a body measure of ነው የሚለው በቀጥታ ዲፊኒሽኑን ማስታወስ ከቻለን measure of average random kinetic energy of the particles እንደሆነ ስለምናውቅ የዚህ ጥያቄ ትክክለኛ መልስ የሚሆነው ቾይስ ቢ ላይ ያለው average molecular kinetic energy የሚለው መልሳችን ይሆናል ማለት ነው። Which one of the following is correct? A. Temperature is the measure of amount of energy flowing from hot to colder region. B. Heat is energy that can be transferred from one object to another at equal temperature. C. Internal energy of the system is independent of its mass or number of molecules in the system. D. Temperature is a measure of the average molecular kinetic energy of a gas ይላል። እንግዲህ እነዚህን አራት አማራጮች ስንመለከት የመጀመሪያው አማራጭ ቴምፕሬቸርን በቀጥታ ከአማውንት ኦፍ ኤነርጂ ጋር ሪሌትድ አድርጎታል። ነገር ግን ቴምፕሬቸር the amount of energy አይደለም። ኦልተርኔቲቭ ቢ ደግሞ ሂት ኤነርጂን በቀጥታ ትራንስፈርድ እንደሚሆን ከአንድ ኦብጀክት ወደ ሌላ ኦብጀክት ካስቀመጠ በኋላ at equal temperature ይላል። ቴምፕሬቸራቸው ተመሳሳይ በሆኑ ኦብጀክቶች መካከል ትራንስፈርድ ሊሆን የኤነርጂ ታይፕ መሆኑን ነው የሚገልጸው። እንደምታውቁት heat transfer direction is specific from hot to cold ነው ያልነው። እዚህ ጋር ግን from hot to hot at the same temperature ባሉ ኦብጀክቶች መካከል heat transformation net heat transformation take place ያደርጋል እንደማለት ነው። ስለዚህ ይሄም ትክክል አይደለም። C. Internal energy of the system is independent of its mass or number of molecules in the system ይላል። እንግዲህ እንደምታስታውሱት internal energy is the total energy of the particles in a system ነው ያለው። የፓርቲክሎቹ ነምበር ላርጅ ሲሆን እንግዲህ ኢንተርናል ኤነርጂ ላርጅ ይሆናል። ምክንያቱም the summation of internal energy of the particles ስንል የፓርቲክሎቹ ቁጥር በጨመረ ቁጥር ኢንተርናል ኤነርጂ ይጨምራል ነው። ወይም ደግሞ የፓርቲክሎቹ ማስ በጨመረ ላርጀር በሆነ መጠን ኢንተርናል ኤነርጂ ያው የሚኖረው አማውንት የበለጠ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ሲም ትክክል አይደለም። ዲ ጋር ስንመጣ ቴምፕሬቸር is a measure of average molecular kinetic energy of a gas ይላል። ስለዚህ ይሄኛው አማራጭ ትክክለኛ መልስ ይሆናል። በዚሁ መሰረት እንግዲህ which one of the following is correct ለሚለው D. Temperature is a measure of average molecular kinetic energy of a gas የሚለው ትክክለኛ መልስ ነው። Most solids expand upon heating. Which one of the following statement correctly describe the phenomena ይላል። እንግዲህ A ላይ increase in temperature increases the vibrational motional kinetic energy and amplitude of the atom constituting the solid. B. Increase in temperature decreases the vibrational motional kinetic energy and amplitude of atom constituting the solid. C. Increasing in temperature decreases
the vibrational motional kinetic energy and increases amplitude of the atom constituting the solid. D, increasing in temperature increases the vibrational motional kinetic energy and decreases amplitude of the atom constituting the solid ይላል። እንግዲህ ስለ ኤክስፓንሽን ስናነሳ when we heat up a body, especially if you take solids, they will expand. During the expansion, there are three important points that you have to always remember. ሶስት ወሳኝ ጉዳዮች አሉ ልናስታውሳቸው የሚገቡ። የመጀመሪያው ቫይብሬሽናል ሞሽን ነው። ሁለተኛው ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ነው። ሶስተኛው ቴምፕሬቸር ነው። አራተኛም መጨመር ይቻላል አምፕሊቲዩድ ኦፍ the atom ነው ወይም ደግሞ የቫይብሬሽናል ሞሽኑ አምፕሊቲዩድ አድርገን መውሰድ እንችላለን። እነዚህን አራት ነጥቦች ማስታወስ ያስፈልጋል። እዚህ ጋር ሶስቱ ቀርበዋል። ሶስቱ እነማን ናቸው የቀረቡት? ቴምፕሬቸር፣ ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ እና አምፕሊቲዩድ ቀርበዋል። እንግዲህ ምንድነው ያልነው? ሂት ጌይን ሲያደርጉ ሰብስታንሶች ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ይጨምራል። ይህም አምፕሊቲዩድ ኦፍ ቫይብሬሽን እንዲጨምር ያደርጋል። ይህም ማለት ቴምፕሬቸር ጨምሯል ነው ያልነው። ሶስቱም ነገሮች ይጨምራሉ። እዚህ ጋር ያሉትን ሶስት አማራጮች በተለይ ቢ ሲ ዲን ካየናቸው ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ ቢ ላይ ዲክሪዝ ያደርጋል ነው የሚለው። እንደዚህ ሁሉ ሲ ላይ ቫይብሬሽናል ሞሽናል ካይኔቲክ ኤነርጂ and also ዲክሪዝ ያደርጋል ነው የሚለው። ዲ ላይ ደግሞ ስንመጣ ዲክሪዝ የሚያደርገው አምፕሊቲዩድ ነው። ስለዚህ ሶስቱ መልስ ሊሆኑ አይችሉም ማለት ነው። ትክክለኛው መልሳችን ኦልተርኔቲቭ ኤ ወይንም ቾይስ ኤ ነው። በዚሁ መሰረት most solids expand upon heating. Which one of the following statement is correctly describe the phenomena? ለሚለው increase in temperature increases vibrational motional kinetic energy and amplitude